Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad wa ala alihi salawatu wassalam alaihi fi kullil hal wa fi kulli waqtin wa sa'atin wa daqiqah. Wa naqulu fiha bissalati wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin jamaah Majelis Taklim yang berbahagia, alhamdulillah kita tadi sudah membaca salawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik salawat yang meminta kepada Allah maupun salawat yang bersifat langsung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ini kita melanjutkan bacaan kita minggu kemarin tentang watanul asli atau negeri asal, yang pada malam ini bahasannya bagian dari pembagian-bagian yang masuk dalam kategori atau topik yang negeri asal itu. Bagian malam ini adalah insya Allah tentang sebab-sebab jalan proses terhadapnya. Mungkin saya mengulangi sedikit. Di dalam hadis riwayat Imam Hakim disebutkan, pertama adalah al-awalu ma khalaqallah ruhi min ruhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awal penciptaan itu adalah ruh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah menyebut juga, wa awwalu ma khalaqallahul qalam. Allah mengawali juga penciptaan itu adalah kolam. Kemarin sudah ada dalam hadis juga. Kemudian akal yang disebut kemarin. Lalu pertanyaannya adalah secara keseluruhan, fal muradu minha syai'un, pada yang dikehendaki semua itu adalah satu saja, wahid saja. Apa itu? Huwal haqiqatul Muhammadiyah. Itulah hakikat Muhammadiyah. Hakikat Muhammadiyah itu nanti disebut orang dengan Nur Muhammad. Nah, bedanya nanti orang memaham tentang hadis ini, ada yang mengatakan Nur Muhammad itu zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal dia bukan adalah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena di sini adalah khalaqa. Khalaqa itu berarti penciptaan. Jadi Allah menciptakan Nur Muhammad. Yang kedua, nah, yang kedua, dari penciptaan itu, dari penciptaan sini menurut musannif Syekh Abdul Qadir Jailani, summiya nuran likaunihi sofiyan aniz zulumatil jalaliyah. Itu ditujukan sebagai penciptaan sofian yang sifatnya suci, aniz zulumati, dari kegelapan jalaliyah, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi begini, ini hebatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sampaikan kemarin, ketika Allah menciptakan kun, kemudian fayakun, maka jadi-jadilah. Kun itu artinya jadi, ya. Bahkan sebelum dari ucapan kun itu pun dapat bagi Allah, jais bagi Allah untuk menciptakan. Satu sudah. Yang kedua, Allah menciptakan hanya satu saja, tidak perlu banyak macam-macam kuliah. Dari yang satu terciptalah kuliah. Kuliah itu artinya umum, macam-macam variasi-variasi. Segala tercipta juz'iyah-juz'iyah bermacam ragam. Sambil berokok kada apa-apa lah, pengajian kada apa-apa sambil. Kada berdosa jua berokok lah. Berokok, silakan. Aku hambar aja jua, handak ai jua berokok. Cuma aku berokok sambil pengajian kena ikam asik melihat rokoknya aja. Kada mendangarakan lagi kisahnya. Kada apa-apa, ikam berokok kada apa-apa. Kalau mau dengan berokok tuh nah lalu anu paham, ya lah, berpikir, nah berenung. Nya kada mau pang nang mengajar, guru mengajar tuh kada mau pang bujur tarus. Bisa aja ada salah. Kenapa? Itu pang buktinya manusia. Nang bujur tarus tuh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihissalam, karena beliau adalah maksum. Wa qala, nah, tadi itu Nur Muhammad itu adalah Sofyan. Kenapa jadi Nur Muhammad itu Sofyan atau suci? Begini, kalau Allah langsung menciptakan kuliah, lalu nanti ada orang di antaranya manusia, lalu manusia berbuat salah, siapa yang disalahkan oleh manusia? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya kan? Kaitu kalau manusia nih, coba ikam menyuruh anak ikam langsung. Anu nak ai, ikam nak ai bebuat ini nak ai. Nukarakan lombok abah. Tukarakan anak lombok. Maksud nang kuitan nih, lombok itu gasan makan tuh biasanya sambal kalo. Ini langsung tukarakannya lombok bebiji bujur. Kenapa? Nah, kenapa lombok bebiji nak, urang lombok sambal maksud abah nang gasan abah nih gasan makan. Tahu ja nih kuitan nih rahatan makan nang dicari abah nih biasanya lombok nang sambal. Cuma karena salah kata tuh padahkan lombok, si anak ini kada melihat lagi abahnya rahatan makan, nang ditukarakannya lombok bujuran, lombok perawit. Wah, iya ja abahnya kepadasan ai. Lalu abahnya, kenapa ikam tukarakan lombok perawit? Ujar nang abah. Eh, ujar nang anak pulang. Pian jua bah ai memadahkan ulun nukar lombok. Iyalah. Nah, supaya dengan demikian yang kita lihat bukan pada Allahnya, tapi yang kita lihat dulu sesuatu yang lain. Yalah. Nah, karena itu dia Sofyan minaz zulumati. Dia suci dari segala kegelapan. Karena di sinilah nanti timbulnya yang disebut dengan pelimpahan adanya syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia nantinya. Kama qala Allah Ta'ala, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun." Nah, ini dalilnya firman Allah. Karena itu Allah berfirman, telah diciptakan bagi kalian itu, telah didatangkan kepada kalian itu, qad ja'akum minallah, dari Allah itu, nurun wa kitabun mubin, dan kitab yang nyata. Jadi ada nur yang didatangkan Tuhan tuh kepada manusia, dan ada kitabun mubin. Nurun itu siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih khusus lagi nanti Nur Muhammad. Wa aklan. Nah, pengertian akal dalam hadis yang pertama tadi. Likaunihi mudrikan lil kulliyati. Pengertian Allah menciptakan akal. Allah menciptakan kolam, Allah menciptakan akal. Ya kalo? Itu gasan apa gerang? Akal itu jar musannif mudrikan lil kulliyati. Akal, karena akal itulah nanti digunakan oleh manusia untuk menembus segala macam ilmu. Di mana ilmu tuh, sumber ilmu tuh gerang? Di akal. Coba cabut akal manusia tuh. Adalah lagi ilmu? Ada lagi. Buktinya tuh adalah ilmu binatang. Ada pang teknologi kangguru. Apa teknologi kangguru? Kanggurunya kamu lah kada, sekalinya orang mencontoh kangguru. Kanggurunya kada ilmu. Kangguru tuh insting aja. Warik insting aja. Juanya makan buah-buahan. Ya lah. Mun kita manusia banyak bagusnya makan buah-buahan, cuma warik makan buah-buahan. Ada urang muhanya bejerawatan. Jadi datang wadah tuan guru. Jar tuan guru, ikam handak ampih, ulun handak ampih guru ai nah, bejerawat muha ai, jar tuan guru, makan buah-buahan banyaki. Makan ai tarus buah-buahan. Dasar ampih jerawatnya. Supaya ampih jerawatnya. Sudah ai. Jalan becari bini dapat jodoh akhirnya. Sakali dapat jodoh lawan bininya nang ada nih, lawas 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 bejerawatan pulang muhanya. Keingatan waktu bahari nih makan buah-buahan banyak nih, minta tukarakan ai lawan bini tarus anu apa nih buah-buahan nih. Kada mau jua rupanya jerawat nih hilang. Kada mau hilang lagi, tapi mau hilang kada tatap aja pina bejerawat. Kenapa gerang jar bini? Jadi nukar buah-buahan. Iya, supaya menghilangkan jerawat tadi pang banyak pulang nah ketukulan jerawat nah. Dulu aku nginum apa nih? Minum banyak makan buah-buahan hilang jerawat. Eh, bujur ya, anunya anu bang ai jar, kenapa? Warik tu pang tiap hari aja makan buah-buahan jar. Kada baik kada muhanya, tatap aja jar bebulu-bulu muhanya jar. Nang bini cucuk jua menanggapi, aduh makin sedih nang laki. Waduh, aja nang laki. Mengistilahkan lawan warik, aku kasihan nang laki lah. Nah, nang bini jangan nang kaya itu, ya bepadah jangan kasar muntung lawan suami. Nah, artinya akal itu untuk mencapai sesuatu. Wa qalaman pang, kalam. Kalam itu catatan. Likaunihi sababan linaqlil ilmi. Dia adalah, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, sebagai sebab bagi bukti-bukti ilmu. Ya lah, ilmu itu menjadi berbukti dia setelah dicatat. Nah, karena kita catat ilmu ini, ilmu ini kita catat, catat. Akhirnya dari catatan-catatan dikumpulkan orang, jadilah sistem ilmu. Gitu lah. Sistem pengetahuan, jadilah ilmu itu berkembang terus. Maka Allah pun ciptakan kolam ketika itu. Jadi Allah ciptakan Nur Muhammad, di bawah Nur Muhammad ada kolam, dari Nur Muhammad ini timbullah kolam, dari Nur Muhammad ini timbullah tadi itu akal. Sudah? Sebagai sebab daripada ilmu, kama annal ilmu, sebagai annal ilma, karena itu ilmu itu juga sesungguhnya sababun lahu fi alimil huruf, adalah pengetahuan alamul huruf, fi alamil huruf, yakni pada alam huruf. Alam huruf itu ada jua. Coba bayangkan, mun kadada huruf, kayapa kita nih? Apa habar, Din? Kayapa, Din? Oh, Din, mun kadada huruf, ngalih ai lah. Makanya ada istilah orang buta huruf, jar. Mah, sakit banar hati disambat orang buta huruf tuh. Buta huruf, jar. Oh, mak. Buta huruf, kayapa maksud buta huruf? Ada lagi buta warna, jar. Ngalih jua memahami kita tuh. Nah, karena mungkin kita kada berada di sana lah. Maka ujar sidin, farruhu Muhammadiyah, adapun yang disebut dengan ruh Muhammad atau Nur Muhammad itu khulasatun, ringkasan, inti, al-akwani, dari seluruh kulliyat, dari seluruh alam semesta. Nah, semesta raya ini adalah unsurnya adalah dari itu. Awalul kainati wa asluha, dan asal daripada kainat-kainat itu adalah sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana minallah wal mu'minuna minni." Aku dari Allah dan orang mukmin daripada diriku. Maksudnya, wa khalaqal arwah kulluha minhu. Maksudnya, Allah menciptakan arwah-arwah itu semuanya daripada Nur Muhammad jua. Fi alamil lahut, tapi itu di alam lahut namanya. Kena dijelasakanlah, jangan, "Oh, kayapa tuh, jar?" Oh, bingung. Kena dijelasakan ringkasannya kayapa. Kita ringkas pulang. Fi ahsani taqwimil hakiki, itulah penciptaan yang terbaik dari kesempurnaan hakiki, yaitu padanya sebagai hukum daripada ilmu atau yang disebut dengan negeri asal. Jadi negeri asal manusia, alam semesta ini, kolam, apalagi itu akal, tubuh manusia maupun ruh manusia, asalnya adalah dari Nur Muhammad. Nur Muhammad itu ruhun Muhammad, ruhul Muhammadiyah. Istilah ruhul Muhammad itu. Ruh Muhammad itu apa artinya? Atau Nur Muhammad itu apa artinya? Nur cahaya, Muhammad itu artinya terpuji. Cahaya yang terpuji. Jadi Allah itu menciptakan asal pertama kali penciptaan sebelum penciptaan alam semesta ini, menciptakan cahaya, cahaya, cahaya yang terpuji. Nah, jadi Allah itu menciptakan yang terpuji. Kadada celanya. Makanya itu sofian minaz zulumati. Suci bersih dari segala kegelapan. Lalu kenapa jadi nanti ada baik dan buruk, salah dan tidak itu? Karena ada syariat. Iyalah. Coba. Bakamih di tengah orang banyak. Sebelum ada peraturan-peraturan, kada boleh, dilarang bakamih kencing sembarangan, ya kalau ada kala dilarang sebelum kencing. Bolehlah bakamih di muka tengah orang umum banyak, boleh kada? Boleh, karena kada ada larangan. Begitu ada larangan, tidak boleh, jar, kencing di pinggir rumah ini, jar, misalnya, ya kala. Bahancing urang apa, dikamih tarus rumah urang, lewat situ bakamihnya. Bahancing rumah urang nih. Akhirnya ditulis oleh orang rumah, dilarang kencing di sini, jar. Bolehlah lagi kencing di situ, kada boleh lagi. Begitulah nanti kencing itu boleh aja di mana-mana, tapi begitu ada syariat, bolehlah lagi kencing, kada boleh lagi. Pada dasarnya bakamih itu suci, ya kalah? Bakamih itu suci kada? Bagus. Bakamih itu bagus kada? Bagus. Bakantut pang bagus kah kada kah? Bagus. Nah, Karena itu ilmu kedokteran itu seringkali bertentangan dengan peraturan. Dengan peraturan pemerintah kah, peraturan termasuk peraturan agama. Iyalah, jar dokter bakantut baik jar. Oh ya kah diamalakan? Itu bakantut di kambuh. Dipupuh urang banar ai, di muha urang bakantut, urang tuha lewat pas misi anunya tangannya tunduk tapi bakantut tuh jalan tinjak urang. Ya lah. Kenapa Pak Ji Samin? Berarti ilmu kesehatan tuh bertentangan kada lawan ilmu anu agama? Pada saat seperti itu bertentangan dia. Ya lah. Lalu nang kaya apa memaduakan dua hal itu nantinya? Nah, dengan adanya aturan syariat. Sampai mana tadi? Nah, diringkas saja pang kaya apa? Nang supaya nyaman. Nah, kita ringkaskan. Kemudian Nur Muhammad setelah diciptakan Allah itu, dia pun mengabdi kepada Allah arba'ata alafi sanatin. Kemudian dia pun mengabdi kepada Allah, beribadah saja kepada Allah, memuji, bertasbih, bertahmid kepada Allah selama 4.000 tahun lamanya. 4.000 tahun, kada kagampangan. Khalaqal arasy min nuri aini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan aras itu diciptakan dari nur ain Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa hubungan antara Nur Muhammad dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bingung lah, apa hubungannya? Nih nang Nabi Muhammad nih nah. Nabi Muhammad ngarannya sidin siapa? Muhammad. Ruh sidin sudah awal diciptakan. Ruh sidin itu, menurut Syekh Abdul Qadir Jailani, ruh Nabi Muhammad nang ada, nang kita kenal nih. Itulah ruh sidin, itulah yang disebut dengan Nur Muhammad. Oh. Itu kisahnya menurut kitab Syekh Abdul Qadir Jailani ini. Itu tuh satu, itu artinya. Dalam pengertian yang lebih modern. Nah, ini perlu jua kita nih lebih modern lah. Ini urang modern semuanya nang duduk-duduk nih. Pinanya nang sigong nih, jangan pina antara modern dan tradisional. Nah, iyalah Pak Ji Samin. Ya kah Pak Ji Samin? Soalnya beliau ini termasuk kaum tuha. Nah, kalau anda-anda itu kaum muda banyak. Nah, hah? Pian umur pian tuha kan kah? Oh, tuha. Handak mangaku anum tadi tu sidin. Cuma ada bini di situ nah, melihat kada jadi ya sidin. Kaingatan bini sidin, lalu kada jadi sidin bapadah umur tuha lah. Nah, apa tadi sampai di mana Pak Ji Samin teh? Sampai mana teh? Nah, pengertian modern. Penamaan. Penamaan. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, Muhammad itu artinya terpuji. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, ruh Nabi disebut sebagai nama dari nama asal kejadian yang disebut dengan Nur Muhammad. Nah, hakikatnya bukan berarti ini Muhammad ini adalah Nur Muhammad itu, misalnya. Begitu ada juga orang memahami seperti itu. Sah-sah saja, boleh-boleh saja. Tapi menurut Syekh Abdul Qadir Jailani, ruh Nabi Muhammad itulah asal kejadian. Nah, arwah itu jamak daripada ruh-ruh. Nah, ini. Farruhu Muhammadiyah. Nah, ini disebut dengan ruh Muhammadiyah atau hakikat Muhammadiyah atau khalaqal aras, Allah menciptakan aras min nuri aini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dari nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti daripada ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka terciptalah al-kainati minhu, kainat-kainat segala macam alam semesta ini daripadanya. Summa radatul arwah, summa radatil arwah ila darkil asfalil kainat. Kemudian arwah-arwah yang diciptakan dari Nur Muhammad itu timbullah ruh-ruh yang lain. Dari alam lahut itu timbul ke ruh-ruh yang lain. Ruh-ruh yang lain ini, ruh-ruh yang lain ini di sini disebutkan akhirnya turun kepada tingkat derajat yang paling rendah. Ringkas kisah. Dari ruh Muhammad itu tercipta ruh. Ruh itu, ruh Muhammad itu, Nabi Muhammad itu di alam namanya alam lahut. Nah, di sini disebutkan alam lahut. Kubacakan aja gin nah, nyaman-nyaman karena kalau diringkas. Kama qala Allahu Ta'ala, "Summa radadnahu asfala safilin." Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan pada tempat derajat yang paling rendah ruh-ruh itu, atau bertingkat-tingkat, yakni nuzulahu awalan min alamil lahut. Yang pertama, ruh itu dimasukkan ke alam lahut dulu, ila alamil jabarut, sampai ke alam jabarut. Dari alam lahut turun ke alam jabarut. Fa albasahumullahu ta'ala binuril jabarut kiswa bainal haramain wa huwa ruhu sultan. Jadi dari alam lahut namanya Nur Muhammad. Kemudian turun ke alam jabarut, namanya alam sultan. Alam sultan. Nah, kada usah diingatakan, kada apa-apa. Dari alam sultan turun lagi ke alam malaikat, disebut dengan alam malakut. Wa huwa ruhur ruhani. Pada alam malakut itu disebut dengan ruh ruhani namanya. Makanya lamunnya kita, posisi diri kita itu suka agama, mendengarkan agama, nasihat-nasihat agama, kita itu berada di alam ruhani sebenarnya. Makanya kalau kita sedang sembahyang, Allahu Akbar, ya kalo, sembahyang, Allahu Akbar. Masuk kita tuh, mbah anu nang kada-kada ingat aja kita. Iyalah. Pak Isamin. Kunci itu hilang, harus ingat, ah, kunciku jar di bawah lapak sepeda motor sakalinya jar. Nah, ya kalo. Tuh masuk kita ke alam yang lebih gelombang yang lain. Alam tuh anggap aja gelombang. Nah, gelombang yang lain yang disebut dengan alam misal, di mana bayangan kita bisa menembus sesuatu yang kita sebelumnya tidak bisa tertembus. Di atas itu ada alam rohani namanya. Alam rohani itu alam ketenangan, itu yang sejatinya kita. Di atas lagi, ke atas lagi, sejati-sejati lagi. Bila orang berada di alam rohani itu sering tenang hatinya. Summa anzalahum ila alamil malak. Nah, yang disebut dengan alam malak itu. Kemudian binuril mulki wa huwa ruhu jismani, sampai dia berada di alam jasmani. Summa khalaqallahul jasad, kemudian Allah menciptakan jasad manusia. Wa qala Allah Ta'ala, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Sebagaimana firman Allah, "Dan telah Kami ciptakan pada kalian itu, dan Kami kembalikan kalian itu juga, kemudian nanti juga Kami keluarkan kalian taratan ukhra, pada kali yang lain." Manusia itu kan apa itu? Jadi jasad manusia itu ada diciptakan Tuhan jasad, penciptaan Adam, masuklah ruh-ruh tadi itu ke dalam jasad. Kemudian Allah cipta proses lagi dalam tubuh Hawa. Di dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat 1, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai orang beriman, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah." Kalian bertakwalah kepada Allah dan kalian itu dari diri yang satu. Nah, itu dari diri yang satu itu siapa? "Wa khalaqa minha zaujaha." Dari diri Adam itu tercipta lagi Hawa. Dari Hawa itu percampuran hubungan antara Adam dan Hawa. "Wa khalaqa minha zaujaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisa." Berkembang biaklah manusia. Sehingga manusia mengenalnya, mereka diciptakan dari setetes air mani. Nah, itu ayatnya. Nah, itu ini proses penciptaan. Nah, rupanya ruh ini mbah sudah masuk ke dalam jasad, jar Syekh Abdul Qadir Jailani. Lupa diri. Kada handak lagi bebulik, keasikan, kenyamanan. Karena bertemunya dua keadaan yang berpasangan, yaitu ruh dan jasad. Jasad ini kainat yang umum. Kainat yang umum itu sesuatu yang, kainat yang terlihat, jismani. Jamak daripada jasmani, jismani. Maka setelah dia berada di alam jasad, kada ingat lagi inya lawan asal dirinya. Seperti halnya kita lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruh kita ingat lawan Allah Ta'ala, tapi kada ingat lagi. Koler, baagama koler, sembahyang koler, ya kalo, bejikir koler, beparak agama koler, mendangar urang bepander ketuhanan, mauk kepala. Urang minum minuman keras nang mauk kepala tu, inya kada, bila mendangar urang bepander ketuhanan, mauk kepalanya, mabuk unda jar bila mendangar urang belajaran ketuhanan jar. Belajar ilmu ma'rifah jar. Nah, muyaknya kepala. Ketinggian lalu situ jar belajar jar. Wah, macam-macam ai alasannya. Nah, sehingga Allah berfirman ketika waktu masih baik, baik ketika masih dalam alam arwah, alam arwah atau pada saat arwah masuk ke dalam jasad manusia umur berapa? 100, terus berapa? 120 hari, 4 bulan. Ya lah. Lalu Allah berfirman, "Alastu birabbikum?" Bujurlah, aku ini Tuhanku. Aku ini Tuhan ikam. Qalu, mereka berkata, "Syahidna." Engkau benar-benar adalah Tuhan. Kami bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Jadi ruh kita ini mengenal Allah. Diri kita ini mengenal Allah. Tapi kada ingat lagi apa-apa waktu ini. Karena itu tugas kita, tugas syariat, syariat agama kita, maingatakan roh kita nih supaya baingat pulang ikam tu asalnya di mana, iyalah. Ikam tu asalnya di mana? Yaitu dari Nur Muhammad. Apa gawe Nur Muhammad tuh? Memuji Allah. Mah adalah sesuatu ruh yang sangat mulia. Ikam itu tuh mulia banar. Hamba yang Allah ciptakan engkau tuh sempurna. Yang gawian ikam tuh memuji Allah. Gawian ikam itu karena ikam tuh diciptakan bagus, sempurna, indah, tidak ada kotoran pada diri ikam. Maka engkau gawian ikam pulang memuji Allah, maka ikam bebulik pulang ke sana. Itulah tugas syariat. Karena itu ajaran syariat itu sebenarnya adalah mengembalikan diri kepada asal kejadian. Itulah yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir Jailani dengan watanul asli, negeri asal dari diri sendiri. Maka ketahuilah, jar, kama qala, "Wa dzakarhum bi ayyamillahi," ay ayyam sabaqa fiha minal arwahi, fa jami'ul anbiya ja'u fid dunya wa dzahabu ilal akhirah. Dan alam arwah yang terbaik itu adalah alam para nabi-nabi. Nah, para nabi-nabi itu, jiwa mereka itu, ruh mereka itu sedekat-dekatnya dengan pengertian atau kembali kepada asal yang disebut dengan ruh atau disebut dengan nur, Nur Muhammad. Nah, inilah fungsi daripadanya. Lalu pertanyaan timbul, apa fungsi kita mengenal, mengetahui Nur Muhammad itu? Pertama, bahwa ternyata kita ini adalah hamba, bukan Tuhan. Dua, kalau kita berbuat salah, siapa yang disalahkan? Diri kita sendiri. Menyalahkan Tuhan jauh banar, menyalahkan Nur Muhammad aja sebagai ruh aja salah, salah kada? Salah, karena kita asal diciptakan adalah sempurna dan bagus. Masa kalau kita berbuat salah, Nur Muhammad disalahkan? Pastilah karena diri kita sendiri. Allah berfirman, "Ma asabaka hasanatin faminallah," apa saja kebaikan itu daripada Allah. "Ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik," apa saja keburukan yang kamu lakukan, famin nafsik, itu adalah dari diri kalian sendiri. Nah, terakhir, penutup pada ceramah ini, untuk itu supaya dia kembali, supaya dia kembali, supaya dia kembali, maka sering-seringlah ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berzikir. Cuman kalau kita berzikir nih, paling kawa sehari berapa? Sehari kawa lah, seharian semalaman kawa lah, Pak Samin? Kada kawa. Sejam pang ngalih jua lah. Kawa aja pang lah. Cuma lamunnya nang kada tabiasa, kada kawa jua sejam tu, ngalih banar, setengah jam lah, atau sejam aja dicampur lawan sembahyang. Baca Quran di situ jua, apa yang sejam. Masih ada 23 jam lagi belum kita bisa lakukan.